no niimoodi, tere, rallifännid, amatöörid. No ei, ma pean prillid ette panema, ma ei tea muidu lugeda, kui mul vaja on. Aga et mõtlesin, Delfi Rally Estonia tuleb ja mul nagu väga konkreetselt ei olegi sellele pühendatud videod, et nagu osaliselt ja värki, aga nüüd ma mõtlesin, ma natukene lobisen, et ma ise olen ka nii ärevil, tahaks ruttu koju saada ja seda reisi, viimast reisi nüüd tööle tulles, no tunnid ei liigu üldse, no kõik läheb nii vaevaliselt, et üks tuttav helistas ka, tal hakkab ka järgmisest nädalast puhkus, siis ta ütles ka, et no ei tea, see nädal enne puhkus, siis kõik tunnid käivad niimoodi nagu poole aeglasemalt või kuidagi, et no jube raske on. Aga okei, tegelikult kõige enne tuleb alati alustada sellest, vaata, et kõigepealt tuleb ennast seada esikohale. Number 1 tuleb ennast esikohale seada, sellepärast, et vaata kõik ei viitsi pikalt videot vaadata, siis just nagu, mis on enda jaoks kõige tähtsam asi ja enda huvid mängus, et see tuleb kõige enne panna, selle vaatavad kõik siis ära ja siis mõtled, tühja jälle ta ajab seal jama ja panevad kinni ja teist tähtsast juttu siis ei kuulagi. Aga number 1 küsimus on see, et armsad rallifännid, et äkki kellegi on, sest minul on plaan, ma vist eelmine kord juba rääkisin, mul on plaan niimoodi, et ma lähen Ranitsa katsele, aga ma tahaks nagu minna niimoodi, et ma ei taha päris pealtvaatamisalale minna, et kui teist varianti ei ole, siis okei, ma lähengi pealtvaatamisalale. Aga ma tahaksin minna nagu päris ülgselt vaatama ja siinkohal ongi, et äkki keegi, kes kuuleb, kellel on tuttav või kes koguni ise elab Ranitsa katse ääres, et siis mul oleks siukene palve, et nii vähesega saaksite amatööri toetada, et kui kellelgi on otse katse ääres oma talumaa, et ma saaksin sinna oma auto parkida. Ma katsun absoluutselt mitte mingit tüli teha, et lihtsalt ma ei ütle, et ma peaksin talu õue peal seisma, ma võin lauda taga ka seista või ma ei tea kuskil. No ühesõnaga niimoodi, et kellel on talumaa seal täpselt ääres ja et ma saaksin oma auto niimoodi parkida, et kui ma neljapäeva õhtul pargin ja siis kuni reede õhtuni ma saaksin seal olla niimoodi, et kui tee lahti läheb, et siis ma liiguksin nagu edasi ja ma oleksin ülitänulik niimoodi, et Messengerist leiate mind ja võtke muga ühendust, kellel siuke võimalus on. Siis mul on plaan muidugi sedasi, et ma sõidan stardis selle katse jälle uuesti läbi, vaatan, millised kohad mulle meeldivad, teen endale kaardi peale listid ära ja siis tulen teisele ringile. Ühesõnaga, no üksiti vaatan ära ka, millised need pealtvaatamisalad on. Ja siis tulen teisele ringile, et kui ma seal ise näen, et millised need talukohad seal sedasi on, et kui teie poolt kuskilt ühtegi siukest pakkumist nagu ei tule, eks ma siis järjest lähen, teen kopp ukse peal ja lähen küsin seal, et äkki keegi mingi sümboolse tasu eest lubab kuidagi kuskil võsa ääres seista või lauda taga või mingit siukest värki. Vot niimoodi. Ja see oli nüüd see, kus ma tõstsin oma isiklikku huvi kõrgemale kõigi teiste huvidest. Nii et väga vabandan selle pärast, aga saate aru, amatööri ka raske. Tahaks ka olla nagu ürgne. Aga mis meil on, et meil on see, et ma panin ülesse, ma lubasin need küsitlused ja nüüd on tore, ma sinna ühte kohta kirjutasin ka, et kurat võtaks, et pange Urmole ka mõni hääl, et niimoodi ei saa, et Urmole ühtegi häält pandud, et kes võidab, eks. Et ütleme niimoodi, et kogu see ennustamine, kuna mul seekord auhinda ei ole, või ütleme seda pakkumisse ja küsimuse peale, et auhinda ei ole. Muuseas eelmised auhinnad, need on kohale toimetatud, ma olen vastused saanud, kõik on kätte saanud, kõik on happy. Et siin nende küsitluste juures on ju see, et auhinnaks on see, et me osalesime ja lõppude lõpuks. Mis asi on auhind? Auhind on see, et lõppude lõpuks võidab sport ehk seekord võidab ralli, võidab meie tervis, kes me läheme
rallile saame kõndida, jalutada, värskes õhus olla niimoodi, et igatepidi tegelikult on see jumala positiivne. Aga ma siin praegu vaatan, ütleme, et see, kes nüüd Eesti poistest on, mul on pandud Eesti poisid, küsitlusse on pandud sedasi, et Eesti poisid, kes on ainult WRC2-ga, need, et otsin WRC3-ga oli Priit Koik on seal WRC3-ga värk, et neid siin kirjas sellepärast ei ole, on ainult WRC2 omad. Aga vaatan see, ma ütlen, seekord ma teen täpselt niimoodi ära, et vaatan, kes kui palju hääli sai ja mis see pärast tegelik järjestus on. Ja siis saaks vaadata, et alati võib-olla meie küsitlus annab tegelikult ennustusele kõige parema sihukese põhja nagu. Aga praegu on selgelt, on Robert Virves juhib praegu. Jaspar on teisel kohal. Ja, aga ma ütlen, kui ma neid kõiki asju vaatan, ma võin siin niimoodi öelda kohe. Näiteks ei tasu maha kanda ei Urmot ega Egonit. Kumbagi tasu maha kanda. Sellepärast, et okei, Egonil on nagu selles mõttes kõige sitem seis. Tema pole sõitnud. Teised on vähemalt selle Toyotaga juba sõitnud. Egon nii palju, kui selle Lõuna-Eesti ralli tegi, nii ongi, eelmises videos vist ütlesin, et Rally Estonia tegi, okei, viga oli, aga keegi ei märganud, keegi ei ütlenud. Aga ütleme põhimõtteliselt, Urmo ja Egon on tegelikkuses ju, ütleme niimoodi, neil on tegelikkuses kogemusi kõige rohkem. Ega siin ainult see kiirus ei maksa, siin maksab ka mingil määral see kogemus. Et noortel pullidel, nendel kõigil veri vemmeldab ja kusjuures Karl Martin Volver, temal tuleb välja, et on ka kogemusi, ta käis siin selles toredas saates Park Ferme, rääkis endast hästi palju, ma ei teadnudki siukseid kõiki fakte ja asju. Aga tuleb välja, et ega ta on ka tegelikult kogemustega poiss. Nii et on selles mõttes, see on, ütleme niimoodi, et nagu siin meie need kuulsad, legendaarsed rallistuudio mehed räägivad, siis ütleme, et siin saakski teha nagu, vaata on 2 punti, eks ju. 1 punt ja siis on majavalitsuse punt. Aga hetkel, me ei vaata siin tulemuste peale, hetkel me vaatame selle peale, kuidas kogemustega on. Et siis ma paneksin niimoodi mänguilu mõttes, on täpselt seda siis järjekord, et siuksed nagu kõvad kogemustega mehed on siin Urmo, Egon ja Karl Martin, nemad on nagu kogemustega. Ja siis, et noortel oleks kõik võrdne, siis nad saavad, siis on see eelis, et nad saavad olla nagu üllatajad, on ju, siis nad on üllatajad nagu. Ja siis nemad oleksid nagu majavalitsuse punt, eks ju. Robert Virves, Romet Jürgenson, Jaspar Vaher, Patrick Ennok ja Joosep Ralf Nõgene. Nemad oleksid siis nagu amatööri lehe peal just nagu majavalitsuse punt. Nendel on kõigil võimalik üllatada, on ju niimoodi, seda see on nagu põnevam. Ja praegu enne just ma mõtlesin, ma tulen teen ikka video, siis ma hakkasin mõtlema ka, kurat küll, et ühest küljest see küsimus meile kui fännidel on tegelikult jumala tore, eks ju. Me nagu saame elada kaasa, aga teistpidi ma mõtlen, kuri vaim küll, et kõigile nendele sõitjatele, kui nad peaksid ka seda vaatama, loodetavasti neil pole nii palju aega praegu, et nemad neid asju vaatavad. Aga kui nemad neid vaatavad, siis ütleme need, kes kui palju hääli saanud on, näiteks praegu paistab, et Virves on siin kõige rohkem saanud, Virves on 84 häält juba, eks ju. Rometil on 6 häält, Jaspar Vaheril on 24 häält. Nii et just nagu selle järgi on jõuvahekorrad paika pandud. Karl Martinil on 5 häält. Et see paneb ju nendele pinged peale. Ega nad ei taha ju meid ka petta ja see on lisapinged neil peal. Niimoodi, et selles mõttes see nagu ei ole okei. Aga igas mõttes see on minu arust vahva ja ma ütlen, nii kui ma üles panin, siis ma vaatasin just, et te olete nii tublid, et kohe hakkasite kõik panema, paistisite, kõik ootasite seda ja see on ütlemata äge. Ja et keegi võiks mõne ilusa kommentaari ka veel alla kirjutada, siis oleks nagu väga vahva. Ja siis võtame nüüd selle, mis on siis see, mis need Virtsu-mehed siin sõidavad. Virtsu-meestel praegu just lugesin ka uudist, et kuskilt poolt ma lugesin ja et
Taka olla siin mingid päevad Oti juures ööbinud, öömaja võtnud ja seal Otiga suhelnud ja hobuseid vaadanud ja oli seal krossirattaga sõitmas käinud ja bla. Aga see on jumalast tore asi, aga ma ütlen, et see on mingi megatormi hoiatus tegelikult teistele sõitjatele. Sest me ju keegi ei tea, kuidas Ott praegu Takamoto ära programmeeris. Kui ta nüüd programmeeris, seadistas Takamoto jumala vingelt ära, siis on tegelikult, ma vaatan, siin ongi pandud, Taka küll teisena stardib, aga Takal on rohkem hääli vist kui Ogieril, 14 häält ja Ogieril on 13 häält. Nii et Taka juhib praegu. Nii et see, mina panin oma hääle juba Terino Villil ära ja alles pärast seda nägin seda uudist. Et oleks, ma saan praegu saaks muuta ka, aga ma ei taha nagu sohki teha, et kui nii ma panin, siis nii on, eks ju. Aga ma ütlen, et ma kahtlustan siin, Ott programmeeris ja seadistas selle Taka praegu niimoodi ära. Just seda, et kuidas ta teiselt kohalt startides, kuidas ta peab sõitma. Nii palju, kui ma ilmatead vaatasin, reedel on aga laupäeval vähemalt ma vaatasin seda Otepää kanti. Laupäeval lubab seal 19 millimeetrit vihma. 19 millimeetrit. Pühapäeval lubab ka vihma, aga pühapäeval on 9 millimeetrit. Aga ütleme, see on laupäevani, et see eessõitjaid ei aita. Sellepärast, et reedise päeva ma saan aru, et sõidavad ära ja siis laupäeval lähevad teises järjestuses. Et siin on, ja nüüd on, Oliver on nii palju feilinud, et ma näen, et muidu oli alati nagu Oliveri suhtes ka meil siin kõvasti usku kõigil. Aga nüüd on Oliveril ikka vähe. Aga midagi me ei räägi muidugi Elfinist. Elfin muidugi ees läheb, tambib praegu on ilmselt Ogieri vihmatrummi ära varastanud. Mitte ära varastanud, ärandanud korraks. Lööb vingelt tantsu praegu. Aga ma ütlen talle eest minnes ja nende teede peal ma arvan, et üli hästi läheb, kui ta seal 6. lõpetab või 7. Sest ma arvan, et siin läheb. Siin on Esa-Pekkat ka pandud, et võidaks nagu. Esa-Pekka ei võida, ma arvan, sellepärast, see tegelikult suurt mängu ei muuda, aga põhimõtteliselt Esa-Pekka ei võida ju sellepärast, et kui siin tiri läheb jumala ees ja kui Esa-Pekka olekski eespool, ütleme, et Esa-Pekka on ees ja tiri on kohe sabas, siis ta laseb kindla peale see tiri mööda, nii et Esa-Pekka peale ma juba sellepärast ei pane. Aga näed, Seskrile pole ka keegi häält pannud, lätlased pole näinud veel. Ma tööle tulin pühapäeval, siis juba tulid Läti poolt, Läti lipud küljes, kõik värgid ja Rally Estoniale minek, siuksed kõik tulid, suur kolonn tuli, et see oli jumala ütlemata äge. Nii et ma ei teagi, ärge unustage nüüd ära, et ma jagan kohe mitu järjad, siis ma jagan seda WRC Fantasy värki ka, et seal ka tehke siis oma ennustused, ometi see ennustamine jumal raske. Fakt on see, et mina panen ilmselt panen niimoodi, et Terino Villi panen esimeseks, Taka panen teiseks, Taka panen teiseks, Pajari panen 3., Ogieri panen 4. ja 5. panen Formeau, ma arvan. Aga saame näha, sest ma millegi pärast, ma arvan, et selle Oliveri niisugused pinged peale pannud, ma kardan, et ta ei ole suutnud seda restarti peas ära teha ja ma kardan, et tal läheb jälle see asi lappama. Ta on küll nende teede peal siin kasvanud, nagu räägitakse ja kõik on äge, aga ma tahan, sinna Raanitsa katsel ma lähen, siis seal ma varem ka käinud, aga point on see, et tegelikult ma tahaks, et keegi ütleme Eesti rallisõitjate käest siin, kui saaksid küsida, mitte just nüüd see praegu kohe niimoodi, et ralli ajal, aga üldse peale rallit võib-olla kuskil ralli saates, et küsida näiteks seda nende käest, et
kuidas need teed on võrreldes, ütleme, 2020. aastaga ja ütleme selle aastaga. Sest ma ütlen, eelmine aasta, kui ma olin see, mis see Alaküla katse või see on, vaatasime seal teed, seal olid mustad jutid maas. See tee põhi on nii kõva, nii et mina mõtlesin, no siin ei ole kruusaralliga mitte midagi pistmist, siuke tunne, nagu sõidavad asfaldi peale. Peale katset, kui see teeröövel üle käis, siis oli nagu, nägi kruusa moodi välja. Enne seda ta oli niimoodi, et kui katse oli mööda läinud ära, siis mustad jutid olid maas. Lahtis kruus, mitte midagi ei olnud. Puhastamist ei ole, sest enne me sõitsime ka nagu asfaldi peal. Ta oli nii kõvaks aetud, et võib-olla pidurduskohad ja need lähevad niimoodi maha, et maybe, ma ei tea, aga vaata just seda küsides, ma ise arvan niimoodi, et siin on nende seadistamist ja asjadega ongi just sellepärast raske, et kui vanasti oli see tee oli pehmem, tulid rohkem vagusid, seadsid ühtemoodi, aga praegu on teed nii kõvaks aetud, et ütleme, et seda vana datat nagu kasutada ei saagi. See on põnev. Aga jah, ma ei taha rohkem vist pikalt lobiseda, te muidugi vaadake, Vampiir on teinud siin viimasel ajal jumala häid videosid. Kairi Rondo siin räägib endast niukseid huvitavaid asju, et no anna püss minna. See on ikka täitsa pekkis. Ta rääkis siin ikka nii äge, ma kuulasin Suu Amul ja kusjuures väga lõbusas võtmes, pikk saade on, aga jumala vinge, aga siis vaadaks seal tehakse seda off-road'i veel, et jumala äge soovitan vaadata, ma sellepärast jagasin, et rallinädal küll, aga siiski. Ja oota, mis ma veel tahtsin öelda? Jaa, siis ma muidugi üritan minna rallipargist, kui ma vaatan, mis kell ma jõuan neljapäeval. Kui ma jõuan niimoodi, et seal rallipargis midagi veel toimub värk, et sealt ma äkki jalutan, jõuan ka läbi jalutada, siis mul mingi plaan on, mis ma seal teha tahan. Sest seekord ma koos naisega lähen, siis vaata naisega on siuke hea asi, et ma lähen, et siis ma annan lihtsalt talle käskluse kätte, võt nüüd hoiad kaamerat ja nii ongi. Ja nii ongi. Siis muidu kui ma üksinda käin, siis see kaamera ja mingi jumala jama on. Aga nüüd on naine käes ja ta ütleb ka, ta ei oska filmida värki, ma ütlen, mida siin hoia meid kurat kaadri keskel ja ongi korras kõik, et muu on kõik köki-möki. Nii et, aga igal 10 juhul soovin teile vahvat sportlikku nädalavahetust, sest ütleme niimoodi, et mina just, üks asi on see, kui meeldib, kuidas need autod sõidavad ja värki kõik seda vaadata, loomulikult tänapäeval on parem telekast vaadata, aga kurat, kui ralli tuleb koju kätte, siis võta laiskus kätte, mine vaata, aga selle asja juures on see hea asi, siis tuleb vingelt samme, sa oled värskes õhus, vahet ei ole, tuleb buss, nuge või lund või rahet sajab, see on kama 2. Me praegu kõik teame, et vihma tuleb, nii et kes lähevad, võtke kaasa vihmakeebid, vihmavarjud, värgid, särgid, et pärast hädas ei oleks. Nii et inimene ennatlik, kõik võimalused olemas, et teada, kuidas asjad lähevad ja siis niimoodi hästi ongi, aga olge nüüd tublid ka, pange pöial, pange kommentaare ja kindlasti haipige, sest oota, kas eelmise korra video, mis äkki oligi nädala 30. kohal oli Eestis, nii et selles mõttes oli hästi. Ja see, mis Reioga me seda asja teeme, siis me juba nii palju leppisime ka kokku, et ilmselt Tabasalu kardirajal, et seal me teeme nüüd enne, Rally Estonia ei saa, järgmine nädal peale seda siis ka ei saa, aga siis vist ülejärgmine, ühesõnaga niimoodi, et kas juulikuu lõpus või augustikuu alguses, et seal me teeme siis, me ei saa minna Paide ralli niimoodi, et me ei ole absoluutselt testinud, kuidas meil nüüd reaalselt tuleb see välja, et see minu kanali peale. Et me peame seal, ma pean ise ka tuletama oma igasugused koodid meelde, et saan tema arvutisse panna, et minu YouTube kanali peale saab. Ja siis me katsume sealt teha Tabasalu, äkki Tabasalu, ma arvan, et Tabasalu kardirajalt, et sealt me katsume teha siis ühe, ütleme niimoodi, et mitte väga pika, mitte väga lühikese, aga ütleme mitte üle tunni katsume teha ühe otse saate. Vahet ei ole, kas seal kartidega sõidetakse või mida, aga siis küll me improviseerime ja see on just nimelt selle jaoks, et te katsuge olla siis niimoodi ilusti kursis. Ma muidugi, kui ma tean täpselt, me läheme, mis kell me alustame,
et siis te katsuksite lainel olla ja otsesaates seal kohe kommentaaridesse kirjutaksite, kuidas on pildi kvaliteet, kuidas on heli kvaliteet, et see on tagasisidet on vaja siis, sest me katsetame seda, kuidas meil õnnestub see pildi kvaliteet, see liikumisega, kui ma seal liigun ühest kohast teise ja värki, et see pildi kvaliteet seisaks, heli oleks okei ja kõik see sinna juurde kuulub. Niimoodi, et see ei ole lihtne ja muidugi ma mõtlen niimoodi, et ma ei tea, sinna Rei juurde panna ei saa, aga ma pean siin endale panema, enda pangaarve pean panema, et selles mõttes keegi ärge jälle kerjab raha siin või midagi tead. Ei ole niimoodi ju kerjanud siin midagi, aga ütleme, siin on ikkagi niimoodi, et kulud, ma Reiole pean kütused kinni maksma ja värki, kui ta Tallinnast tuleb Paidesse ja tagasi läheb ja nipet-näpet ikkagi tahan kõvasi asju, eks ma pean natuke maksma ikka on ju. Nii et selles mõttes oleks tore, kui mingi toetus, praegu ma ei pane arvenumbrit, võib-olla siin ralli, no okei, lepime nii kokku, et selle teema kohta te kirjutate kommentaari. Et ma ei ütle, et keegi peab, paneb see, kes saab panna ja ma ei ütle, et kui palju peab panema, pannakse nii palju, kui pannakse. Ja siin ongi, et hea on selgitusse ka kirjutada. Otse ülekanne ja ongi korras, siis ongi, muidu kirjutad nagu ülekanne, eks paned otse ülekanne. Siis ma tean ja nii palju on tulnud ja küll ma ise kuidagi saan, et hoian kõhu pealt kokku või kuidagi ikka saan. Et need asjad ei ole, aga lihtsalt katsuge kaasa mõelda, sest sedasi on tore. Aga okei, näed, üritasin lühidalt teha, ei tule välja. Muuseas vaatasite seda, mis Egonga oli seal testi ajal tehtud või kuidas see video oli, see oli jumala äge. Kaardilugeja ikka kõvad on, õpivad ka seda kuradi revivahetust on ju. Et kus, mis järjestuses ja kuida Egon õpetab, seletab talle ja siis järsku ütleb oot, mis mõttes on, Egon küsib, mis on siis. Kurat küll, et ma pean ju palju rohkem tööd tegema kui sina on ju. Nii et ma ei tea, ma vaatasin seda videot, mul tuli piss-piksid ja piss-piks ei tulnud, aga mind ajas niimoodi naermast, ta niivõrd süüdivatult, oota, mis mõttes, ma pean rohkem tööd tegema. Nii et ei ole midagi, sullerid. Nii et okei, näed, tahtsin lühidalt, ei saanud lühidalt, jälle 22 minutit. Nii et okei, lõpu ja alguse kärbin ära see, kus ma seal peale lehvitamist hakkan telefoni eest püsti tõusma, aga katsun praegu üles ja panna, siin on levi kehva, aga niimoodi, et aga olge aktiivsed ja siis on lahe, siis meil on kõigil lahe, siis on minul emotsiooni ja tahtmist teha ja igatepidi, sest Rally Estoniat ma ütlen, kui ma seal metsas nüüd neljapäeval saan kohale, siis senikaua kui teed reed hommikul kinni, ma saan mööda teid kõndida kaasal teha, vaadata, kuidas need teed on ja just siukse koha peal, kus kedagi ei ole, vaata, kõik on pealtvaatamisalad ja ma sellepärast tahaksin kuskilt siukse teise nurga alt seda asja näha. Nii et, aga okei, kohtume rallil ja siis on äge.